Tal, foste a patinar? No, Na pista de no, hielo, ahora. Non se hai alguna previsión crible do seu comezo. E outra é... Esta é o Este é o resumen de prensa.